Rwase kaunti ya Nyamira na ekero kirarage chinsa 10 enseyemo na bigo chinsa 3 cia mugoroba roboti uruno chikoronyora asenchera yowekiranu irio toiwe ntararia ya omosike Peter Munyabwa ategukwanira iguru yensemo yoburemi ane na se kaunti ya Nyamira togotigana kurawu ni gotokoira na se kaunti ya Kisii wase company ya Davis and Shatliff yegotoka imwe chobosongo egenderete korwa amaigerio iguru yokorenda chi swimming pool echanene chigotoka as emebogani au muroberio yo nigo gendreta sombo omobogani yomo imbe yo mucho Kisii Omancho mariali aigetore ase Magharibi Hotel ase kinga kibune chigo muroberio gendrete okwaligerune company ya Davis and Shatliff wase ababwatani au kurwese chi swimming pool wesoro gongo rwa Gusii panere wikira na sensemeye ase amaigerio agende tashinga kibune chiga igoria chinchira au baranyale kwene kibuna banyale kulinda chi swimming pool chiri babwate chiri batenenete se batebira ndake ntobwate chi swimming pool chiri chiege kiro muntu abwate ese nyumba yaye na ntobwate chi swimming pool chio boncho liche biasa chio konyora se mobogani bagende teote chinchira chiabe ne baranyale gotumeka nebinto baranyale ko bagotumeka kwene kibuna ko chirenda bara senchira ya bene elinde nyale ko bachi watu ko chenu bonyale te goikirana na chiare ndwe senchira nyale ko bakonya asenga kintambi tinga kibune chiga ne mbwate omo branch manager we company ya Davis and Shatliff aiga sensemo ya Kisii County ndakina bakonyara gocha igatebia amanga sobo ime gati ya lebo titali ndote bia letali yao na kiliore ime ya Davis and Shatliff yana none yeta Dennis Miranye branch manager Davis and Shatliff Kisii lero tora Magharibi Hotel astoko train aba bantu bari water swimming pool especially the commercial ones Gusii ntobwa tinyinge chiri domestic echinyinge chiri commercial chigotumika sema bagani tunakitwarangiria abantu kuri hotel cya Gusii abande kuri ukoma beina migori abantu babiri tatoko ba train agera ba understanding akibakora ba comment swimming pool agera kero ko ndasi swimming pool tokonyora effect about sometimes okora swimming pool kwanyara wasa swimming pool mekonyara machali yako korum asinge jetamente ni biabona kitokonya ko basome agera ba understanding akibagwa bakobeka chemical akibagwa equipment tiro agera swimming pool yaba endo kaso kutumika andake amuro bile yora abe bakwandira sama tukalenga osendero liyo kana inkilira atebigore obonjoli bwa chi swimming pool agese rombo rwa Gusii ya amuro liyo tuni bwa tera liyo ka tuni bwa ko sapatu chama mpaka round sana nega toko ba train ngani toko para theory to ba toko teni ko baira tora se swimming pool to ba practically ni to bene to ko alafu ko ikendra na swimming si ne biashara biganda tago pick tio teni tiga to kwa watu sina tio teni na sikwa gacho abange ko be twice so nega ko pick na next school tingo kwa ran baba teni kwa na swimming classes so kuna tinga ndrete maten biashara bisi ndio mono omanje morero inomo branch manager we kama imekende kuna Davis and Shatliff deno mo byononya ariko gendra bone ga theory chigendrete maga ya na igabagendrete ko somigo essence mo ya cover mbanda se swimming pool kati abiri basomigo banyare ko bikora namba ukabo banyare ko erorera ni pege ngwake kambega se mo ya Magharibi Hotel ora buno mo rebiri ora gendre ko ika omwe aliyo yebuna botambi ko ruensemeye nche